Los ntawm no kuv yuav qha rau koj tias yog koj muaj nyaj es koj yuav siv yam twg coj los ntxuav koj lub ntsej muag kom hav li dawb mog zoo nkauj no ces kuv qha koj na, ntawm no ces yog ib co kua ntsab, thaum peb zawv ntsab taag ces peb muab qi ib lub thoob li no, ces koj ca ib plag, ces thaum cov kua ntsab no tog zoo zoo them taag koj mam li qi cov ntshab ntshab pov tseg, ces koj mam li muab cov tas me kua dawb dawb hauv qaab coj lug pleev koj lub ntsej muag na, koj lub plhu na yom. Ces thaum koj yuav pleev ces koj yuav tsum siv ua dej ntub koj lub ntsej muag kom thua thaws thaws tso na. Ces thaum no ces koj muab ib daim ntaub mos mos li no coj lug pleev, rau tub cov hmoov dawb dawb no coj lug pleev koj lub plhu kom thaws thaws thoob thoob them taag nrho na. Ces tam sim no kuv siv daim ntaub mos mos li no, yog koj tsis muaj ntaub mos no los koj tsuas yuav siv koj lub taub teg coj lug pleev tuaj los yeej tau na. Ces thaum kuv muab pleev taag txhua nrho li no ces ua ntej thaum koj yuav pleev li no ces koj pleev taag li no no ces koj yuav tsum tau tseg 15 hub mus txug 20 hub kom tas cov txaab ntsab no kom tas nws ua nws tas qhuav zog na, qhuav zog ib yam li kws ntawd ces koj mam li tas, koj mam li rov qaab hlo muab coj lug yaug dej huv huv ib lwm na. Ces thaum koj muab yaug dej taag li no no ces koj mam li muab yaug dej huv huv taag ces li mam li zoo nkauj na. Ces koj ua li no kom tas moog rau xyaa yim hnub mus txug 10 hnub xwb ces koj pum tau tas koj lub plhu dawb thiab mog zoo nkauj zuj yug tuaj lawm na. Ces tam sim no ces kuv twb tog tas los 10 hub lawm os yom, ces twb qhuav zog lawm ces kuv muab lub tshuaj ntxuav muag dawb no coj lug ntxuav kom ha li huv zoo. Ces yog koj tsis muaj tshuaj ntxuav muag ces koj tsuas yog ntxuav dej, tab sis koj muaj ces koj siv tshuaj ntxuav muag na. Yog leej twg xav tau kuv lub tshuaj ntxuav muag dawb no los xoj sab dej sau ntawv lossis hu rau kuv sawv laus kuv mam li xa rau koj siv ntxuav muag thiab. Lub tshuaj ntxuav muag dawb no ces yog cov poj niam kws tsis siv tshuaj ceg ntev ntev, muaj nyuag 30 xyoo mus txug rau 40 xyoo ntawd, tsis ntxuav muag siv tshuaj li es ntsej muag ntxhwb ntxhwb, ntsej muag laug laug, ntsej muag tuab tuab dub dub no ces siv lub no ces zoo kawg nkaus li na. Tsis taag li ntawd los lub no yog tshuaj ntxuav muag xwb tab sis twb yeej tseem paab tau hav lawm thiab na, thiab twb yeej paab tau pob txhuv lawm thiab. Yog leej twg xav tau lub tshuaj ntxuav muag los xoj sab dej sau ntawv lossis hu rau kuv sawv laus kuv mam xa rau koj thiab kuv mam tư vấn rau koj na. Ces thaum koj ntxuav taag li no ces lub tshuaj ntxuav muag muaj kaug txhuam tib si thiab tab sis mas koj yuav tsum tseg plaub tsib hnub koj mam li txhuam ib zaug xwb thiaj li tsis ua koj lub plhu qhuav qhuav na, koj lub plhu thiaj noo noo thiaj zoo nkauj na. Ces thaum kuv li no ces kuv twb muab yaug dej lawm na. Thaum no ces kuv muab yaug dej, yaug dej kom zoo them ces yaug dej huv huv taag ces koj mam li mam muab has tas ntaub coj lug so. Tam sim no kuv twb yaug dej tag lawm ces kuv muab daim ntaub mos mos no coj rov lug so qhuav qhawv li no na. Thaum peb so ces peb yuav tsum so kom qhuav qhawv li no thiaj zoo nkauj os. Mam mam nyias so li no na cov phooj ywg na. Mam mam nyias so kom zoo them, thaum koj ntxuav taag ces koj so taag ces koj pum tau tias koj lub ntsej muag ces huv kawg nkaus thiab npliag leeg li lawm xwb na. Hab tsis taag li ntawd los lub tshuaj ntxuav muag no tseem muaj ib tsu tsis tsis qab thiab na yom. Yog leej twg xav tau no ces hu rau kuv sawv laus na, es kuv mam li xa rau koj thiab mam tư vấn rau koj na. Thiab tsis taag li ntawd los yog mej cov kws xav paub yuav hauv zom haav no los mus yuav hauv zom haav na, kuv twb muab kuv lub tshuaj ntxuav muag no tso hauv zom haav lawm. Ib lub tshuaj ntxuav muag no ces yog 200 txheeb xwb os na, tag nrho nyaj nqi xa tib si rau koj lawm os. Yog has tas koj tsis paub yuav hauv zom haav no los koj sau ntawv los hu rau kuv sawv laus kuv mam li xa rau koj na, kuv mam teb rau koj txhua lub sij hawm os. Ua li ntawd yog leej twg has tas xav paub txug kev tu ntsej muag dawb thiab mog zoo nkauj tsis siv nyaj, tsuas koj siv tej khoom noj khoom haus hauv tsev coj lug tu xwb no ces ncu qab ntsoov lug follow thiab tham ti rau kuv thiab yog pum hauv Facebook los theo dõi rau kuv thiab. Txhua txhua daim video kuv muab lub sij hawm coj lug qhia rau nej, nej thiaj li tau lug koom na. Pab share daim no mus rau tus neeg koj hlub thiab cov phooj ywg uas koj nyiam tau lug koom ua ke tau lug xyaum paub tu ntsej muag. Ua li ntawd peb mam sib ntsib dua na.